ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯒꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ tumba mi lay tagay mi gesa tumi sibo nang mani yung najada braba pamung da go na khuro tumu yadro nati nang mo angaw braba masaksi angaw simandi pazayni ay atabu khung dagine ay nungsigam tu unajage ba adin nahak damcha hoy ay damcha ne Malayardi ay magam tu unajage ba adudi ay nahay bungamdiye ay di yung sige minay ni ay pau di pipikige ado yung munda han haikige ko ngahang ngar mo ko hoy saktajiga hana mayok narene yahorakpada ai ngasi ne tauru thabak ta ma to oiraroi yararoi nimina aw batun ro kandane naray bakto pharabani ai ga mayok narise khangidana naning tamnane isau langma phangadamani nangna aina tabu thabak ta suyamna yengsilisi bukarigino ha isau langninga ga langni langnindraga tokani nangna thokari lege ha nangoni yengsinbiyo haibro ho akhoi yingsin maga sangjadiye yumsigi thabak honnabadane aduga karigi aina isaulang da suyamna yengsilisi karigino ha karigino ba nang panari panabagi nasadabado taning dabagi taning dar suta ba tare nang khangabra isaulang ba haibase aigi hek pokpada yaura ba mai da yaura bane isaulang ga chau haidana ise tama aba ne laibakse tamamlaba yumsigine minay oirosona imasigine isau langse yingchalo chona khangidana kaya no yengune mase ai chin thak to sum khomine mase aina he nagi ngai ma khumbane ai chin thak sida tom khumbane ba nang aina songning ko numitane nang ne yum sidagi nang sang paidana laktane in soidrabani nang khangabra o phare kai dauragi yum sida leitraga ai siradro leibamgi leibam ngaktani nangdi kadai leidoriba ha nangdi kadai leidorino ba ha nasane na thekoi na koi kari daure hindoribano lila yauge hairasune nasaktu thiman banina channaroi ne khangabra ahayo hima hingnabgine ai karim khanbige khubaktane khurgane hingbige taningdi ne thabak sudana kanana khubak khuraga hingbe yauge ha se Manipur dane rin gali yorani hek yarakpagane se hi se hi se si tarogane hingbige yengmendene he sathone saktaduga hai ai yahorakpagine sagam da thakri chalo lu chalo masidiba haima hangno lo ko thekoina ko masia kari amuk taure getane nungsi unani na ngandi nupa ma dum leiri kanano ne ayungan tasida khangde thapadagi ne haye damcha kawe haye damcha kawe ba ang moi babu hai ngako ai wa haige nang ne nungsidane aikhoi nungsidane se thongal sidane damcha kawa mala awi haibase nang tamba su ayade ko hek tambadane nang che chapkhaira hatkadoriba khangabra nang hatokadoriba ina nang tambaya de ko moi babu as kai ni pinu sibo nungam na nimita bu hat ke to ge da as ai ne laijaning de da sium sida